Gëtt jo dee berühmte Saz, Wenn du nicht mehr weiter weißt, dann gründe einen Arbeitskreis. Hei schéngt mer e bëssen dat ze sinn. Hei wëssen déi Gréng net méi weider an da gëtt alt e Biergerrot gegrënnt, da fënnt een alt iergendeppes do eraus mat Experten, déi deen da beroden, wéi wann dann do keng Experten sech giffe souwisou mellen, fir an dee Biergerrot eranzekommen, wann dat Leit sinn, déi sech fräiwëlleg mellen. An dann brauch een am Fong kee Biergerrot, da kann een d'Experten och einfach esou froen. An déi wäerten sech jo souwisou wahrscheinlech, d'Experten hei am Land, an déi Debatt hei amëschen an hiren Avis zu allem oft genuch ginn. Dat kann ech mer virstellen. Et wonnert mech dann awer och allgemeng, wéi hei argumentéiert gëtt an der Resolutioun, bon, dass de Klimabiergerrot e Succès soll gewiescht sinn. Dat ass eng subjektiv Meenung. Dat gëtt natierlech vu ganz ville Leit trotzdeem hei am Land net gedeelt, konnt een och esouguer an der Press bei verschiddene Journalisten Sou liesen, dass déi dat net deelen, dat ass jo ëmmer erëm awer och interessant. Dann steet hei, wat och interessant ass, an dat ass awer elo, meng ech, de Clou e bëssen, dat ass hei, D'Participation citoyenne constitue un principe fondamental de la démocratie. Ech wëll awer hei drun erënneren, och dann d'Kollege vun deene Gréngen, déi dat dann hei schreiwen, dass mer, dat ass net esou laang hier, hei d'Fro haten fir eng nei Verfassung, ob mer sollten e Referendum maachen. Och déi Gréng haten de Referendum versprach, wat jo eppes wat méi däitlech demokratesch ass, wou all d'Bierger kënnen mat ofstëmmen a mat kënne schwätzen, a wou eng grouss Debatt kënnt, déi d'Demokratie immens fërdert. Nee, do wollten déi Gréng dat net an Dir wollt et och net. An mir wollten et, an ech fannen, dat ass de richtege Wee. An da soll een net schreiwen hei, datt een dat wëll héichhalen, déi demokratesch Wäerter vun der Participation citoyenne, an op der anerer Säit versprache Referenden dann awer ofsoen, well d'Leit kéinte jo net esou decidéieren, wéi ee selwer wëll. Hei bei dem, bei deem Biergerrot ass et jo kloer, dat ass e bësse wéi beim Klimabiergerrot, weess ee jo, wat derbäi erauskënnt. Brauch ee just déi richteg Leit erauszesichen oder Déi ze soen, déi se solle raussichen, brauch een déi richteg Experten an da kënnt schonn iergendwéi dat eraus, wat ee wëll. An de Comble ass dann och nach hei, dass hei drasteet, dat hätt eng Légitimité démocratique. Also et huet näischt manner eng Légitimité démocratique wéi e Biergerrot, wou Leit sech einfach mellen an dann erausgewielt ginn, ob dat par hasard ass oder wat och ëmmer. Dat ass eng null Légitimité démocratique. Déi sinn net gewielt A si kënnen net ofgewielt ginn, wat ganz wichteg ass an der Demokratie, dass déi, déi schlecht Politik maachen, ofgewielt ginn, esou wéi et bei deene Grénge geschitt ass virun engem Joer. Bravo! Sou, an duerfir wäerte mer natierlech hei ganz gären als adr op dee Biergerrot verzichten. Eise Biergerrot, dat sinn d'Bierger alleguer, déi, déi wiele ginn, et sinn si, déi decidéieren, ween hei sëtzt, et sinn si, déi decidéieren, Wat d'Politik hei am Land ass, an dass dat deene Gréngen net gefält, verstinn ech eben, wann ech kucken, wéi déi lescht Wahle waren. Mee dat ass eise Biergerrot. Ech soen Iech Merci.